Tuni-in Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tu-in Lungdamna Lai Siangtho simna. Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 1, a neu 16, 18 pan 21 le 24 ciang. Jacob tapa Joseph hi a, Maria pasal hi-in, Maria sung panin Messiah kici Jesu hong suak hi. Tu-in Messiah Jesu suahzia in hih bang ahi hi. A nu Maria pen Joseph adingin zuthawl a kipiasa hi a, ahi zongin amau geel a kiten ma-un Kha Siangtho in amah a gaisakna thu Maria in a thei hi. A lawmpa Joseph midiktat khat ahih manin a lawmnu maizumsak nuam lo a, maksim ding a sawm hi. Ahi zongin tua banga a ngaihsut laitakin Topa vantungmi khat a mang sungah hong kilang a, David tapa Joseph aw, Maria na tenpih ding lunghimawh kei in. Bang hang hiam cihleh ama naupai pen Kha Siangtho gaisak ahi hi. Amah in tapa khat nei ding a, a min Jesu na phuak ding hi. Bang hang hiam cihleh amah in a mite a mawhna uh panin a honkhia ding hi, a ci hi. Joseph a khanlawh ciangin Topa vantungmi sawl bangin a zi dingin amah a la hi. Ahi hangin a tapa a suah matengin lumkhawm lo uh a, a suah ciangin a min Jesu a phuak hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. RVA ngai thuzui nu le pate, tuni i pawlpi in ah Mi Siangtho Joseph, Tonu Maria i lawmpa i pawi tuni hong bawlsak ahi hi. I pawlpi in ah hih danin ah mi siangthote pawi hong bawlsakna in bang deihna ahi hiam cihleh, eite in i leitung nuntak sung tengin ah hih danin ah mi siangthote i nuntaknate etteh a i nuntak ding deihna ahi hi. Hih Mi Siangtho Joseph thu eite in ah Lai Siangtho sungah eite in ah i mu hi. Amah in ah Pasian tungah muanna a neih mahmah khat ahi hi. Tua bek tham lo, Pasian i gen mah bangin ah a thumang den khat ahi hi. Kiniamkhiatna lungsim nei hi. Nasep hanciam hi. Na a sep le zong mite danin ah kihihsakna hi lo in ah, daitakin ah, kuamah thei lo in ah Pasian na a semsem khat ahi hi. Tua bek tham lo, Jesu, Maria te inn sungah, innkuan sungah amah in ah lamkaipipa, Pasian i deihna tawh kituakin ah na makai hi, na lamkai hi. Tua bek tham lo, hih Mi Siangtho Joseph in ah lungduaina lungsim nei ahi hi. Eite tulai i leitung nuntakna ah leitung thu tawh kisai in ah eite in ah mite i etteh mi tam peuhmah ahi hi. Tulai khuahun tawh kizui in ah mite in ah leitung hoihna lamah i etteh mi om hi. Gentehna in ah bawlung watana pate in ah bawlung siamte, tua bek tham lo, tulai khangnote in ah Korea mintate cih khawng, Korea minta mite i opzia cih khawng etteh in ah a nuntaknate uh tuate danin ah hong bawl uh hi. Tua pen leitung thu hi a, tua bang leitung thu langah hih dan etteh thei ding mi i neih leh eite in zong kha thu langah kua etteh ding hi hiam? Tuni i pawlpi in ah eite in ah Mi Siangtho Joseph etteh a i nuntak ding tuni hong deih hi. Mi Siangtho Joseph in ah lungsim man takpi tawh amah in ah Topa Jesu na cing na kem hi. Lungsim man takpi tawh Topa Jesu a kisapnate na bawlsak hi, na hihsak hi. Topa Jesu le Tonu Maria na kem tawntung hi. Egypt gamah tai hi. Bangzah takpi in ah lungkham nei ahi hiam? Ama i nasepnate bangzah takpi in ah hamsa hiam cih eite in ah ngaihsun leng kiphawk zo hi. Ahi zongin ah Pasian i thu mang ahih mah bangin ah buaina haksatnate a tam zongin ah amah in ah Pasian i sawl mah bangin, vantungmi gen mah bangin ah Topa Jesu le Tonu Maria na kem tawntung hi. Nang le kei zong tuni Topa Pasian in Topa Jesu i thu le late a nuntakpih ding, a kem tawntung ding deih hi. Tua mah bangin Misiangtho Joseph in ah Tonu Maria a kep mah bangin ah nang le kei zong Topa Pasian in Tonu Maria a zahtak ding, a pahtawi ding deih hi cih pen tuni kiphawk den ni. Pate in ah Misiangtho Joseph dan mah in ah innkuan sungah i zi i tate tungah lungsim hoihnate nei-in i zi i tate i vah zawh nading, Pasian thu langah i makaih zawh nadingin ah tuni Misiangtho Joseph i nuntaknate ngaihsunin a tuh, ngaihsunin etteh in nei ni. Misiangtho Joseph in ah vantungmi gen mah nate tungtawnin phun lo in ah hangsan takin ah na zui hi. Eite i nuntakna zong tua mah Misiangtho Joseph mah bangin Pasian i thu le late tawh kisai hi ta leh pawlpi sungah na i sepnate ah phun lo se in ah, phun lo in ah hangsan takin ah Pasian a ding, pawlpi a ding, innkuan a ding nasem zote i suah nading tuni i pawlpi in ah nang le kei hong hanthawn hi. Ute naute, Misiangtho Joseph mah bangin ah upna, kiniamkhiatna le thumangnate tawh nungta lehang innkuan sungah Topa Pasian in thupha tampi hong pia semsem ding hi. Misiangtho Joseph aw, kote a ding thu ngetsak tan. Topa in hong itna hong su ning maw? Ningzu le khuaizu bang khum, patna le tawp nei lo agape itna, Alpha le Omega hi. Santuipi kantanpi Kanaan gam tung, vamim le manna mokhiat, Jericho kulh cianpi a kicimsak, suangpi pan tui a pulsak ka um hi. A vanglian Pasian ka um hi. Jesu Topa hi ka um hi. Pa, Tapa, Kha Siangtho, Tothum Pasian khat hi cin ka um hi. Nang le kei mawhnate maisak dingin Calvary singlamteh tung, mulkimhuai si le gelkhua ul bang luang, ka zozo lukun hong si. Sihna pan hong thokik ni thum khit ciang, nungta in tawntung nungta. Bel puansia si bang san i mawhna teng, vuk bangin hong ngosak zo ka um hi. Hong uptatkhiatna ka um hi. Sihna pan thokik ka um hi. Kumpi tote pa, kong pai kik ding hi ci zong ka um hi. Vangik pua gim mite hong pai meng un, pia ding ci hi. Ki-imcip thusimte kong hilh ding a, khamkhua zong kong lak ding ci. Koici gen koici sak nawn ding ka hiam, gen siam leng van mite bang, awi siam leng Zion la tawh awi nuam ing. Topa min phat zaw nuam ing, ka um hi. A vanglian Pasian ka um hi. Jesu Topa hi, ka um hi. Pa, Tapa, Kha Siangtho, Tothum Pasian khat hi ci, ka um hi. Ka um hi. Hong guptat khiatna ka um hi. Sihna pan thokik ka um hi. Kumpi tote pa, kong pai kik ding hi ci zong ka um hi. RVA a ngai u le naute, Misiangthote cih thulupi nuai pan Misiangtho Joseph i tangthu hong hawmsawn ning. Tonu Maria i lawmpa, Topa Jesu a khui a vakpa ahi Misiangtho Joseph in David kumpi suan le khak sung pan a piang khat ahi hi. Misiangtho Joseph in Nazareth khua ah omin khutsiam nasep sem a, Maria tawh kiteng dingin zuthawl a piapa zong ahi hi. Ngeina le tangthu sungah Misiangtho Joseph in Maria a tenpih nuam tangval tampite lak pan teelna a ngah khat hi ci hi. Bang hang hiam cihleh a ciangkhut tung pan lily pakte a pak hang hi ci hi. Maria in Joseph tawh zuthawl a kipiak kum mahin naupai hi. Joseph pen midik khat hi a, tua thu a theih ciangin a lawmnu maizumsak nuam lo ahih manin maksim ding a sawm hi. Ahi zongin tua banga a ngaihsut laitakin Topa vantungmi khat a mang sungah hong kilang a, David tapa Joseph aw, Maria na zi dingin na lak ding lunghimawh kei in. Bang hang hiam cihleh ama naupaina pen Kha Siangtho gaisak ahi hi, a ci hi. Joseph a khanlawh ciangin Topa vantungmi thupiak bangin a zi dingin Maria la hi. Bethlehem khua-ah innkuan lai bawl dingin a paina uh pan Maria nau suak a, Joseph in naungek min dingin Jesu phuak hi. Mipil thumte in zong naungek Jesu a bia dingin pai uh a, tua mipil thumte a ciah khit uh ciangin Joseph i mang sungah vantungmi khat hong kilang a, tho in, naungek le a nu la inla, Egypt ah taipih in. Thu ka hong hilh kik matengin tua lai-ah va om un. Bang hang hiam cihleh Herod in naungek that dingin a zong ding hi ta hi, a ci hi. Tua ciangin Joseph tho a, tua zan mahin naungek le a nu la-in Egypt ah taipih hi. Herod a sih khit ciangin Topa vantungmi khat Joseph mang sungah thakhat thu-in hong kilang a, naupang le a nu Israel gamah a ciahpih nading gen ahih manin Joseph tho a, naupang le a nu Israel gamah ciahpih kik hi. Misiangtho Joseph i makaihna, lamlahna hangin naupang Jesu in khutsiam pilna le pilna tuamtuamte tawh kidim hi. Misiangtho Joseph pen pawlpi in sihnuama sih nading hong huh misiangtho in ciamteh hi. Bang hang hiam cihleh amah in Tonu Maria le Topa Jesu-te huhna tawh upna kip le lungnopna tak tawh si hi. Misiangtho Joseph in Topa Jesuh ii lungdamna thu a tangko hun a tun ma March kha 19 ni-in si hi ci-in tangthu sungah kiciamteh hi. Pasian nu Maria ii a siangtho nuntakna a kisiat loh nadingin ama nuntakna khempeuh piakhia ahih manin Misiangtho Joseph pen nungak siangtho nuntakna a cing a kem misiangtho zong ahi hi. Tua banah Misiangtho Joseph pen leitung bup tawh kisai pawlpi a cing a kem misiangtho in pawlpi in ciamteh hi. Misiangtho Joseph min loin samin amah a beel mi khempeuhte a huh den misiangtho khat zong ahi hi. Misiangtho Joseph aw, kote adingin thu hong ngetsak tan. Topa in tua bangin kei hong cing pah hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Topa in tua bangin kei hong cing pah hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Topa pen keima tuucingpa hi a, bangmah kitangsamna ka nei kei hi. Lonona munah keima hong lumsak a, tuinop cinna munah kei hong paipih hi. Ka kha nuntakna tha hong dimkiksak a, ama min adingin thuman lampi ah kei hong khai hi. Sihna lim guam sung nangawn ka nawk zongin siatna ka kihta kei hi. Topa in tua bangin kei hong cing pah hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Topa in tua bangin kei hong cing pah hi a, bangmah ka kisam nawn kei ding hi. Bang hang hiam cih leh kei tawh nong om khawm a, na teipi ciangkhut in kei hong lungmuangsak hi. Ka galte ompih mah in ka mai-ah an hong lui hi. Ka lu sapthau nong nilh a, ka hai a dim let hi. Ka nuntak sung tawntungin hoihna le hehpihna in kei hong zui taktak ding a, Topa inn sungah ka teng tawntung ding hi. Topa inn sungah ka teng tawntung ding hi. RVA Zomi Tedim tongluan a ngai nu le pa u le naute aw, tuni innkuan nuntak zia cih thulipi nuai-ah khangno le sum cih Sia William Pau i letkhiat laimal sung panin ah keimah John Kap in kong tangko ding hi. Khangno le sum. Laigelh siam John Powell in mihing it ding, sum pen mihing a dingin zang ding ci hi. Mihing sangin sum i it leh mawhna ahi hi, na ci hi. Lai Siangtho sungah sum deih luatna in khelhna bulpi ahi hi, na ci hi. Timote masa a lian 6 a neu 10na sungah i mu thei hi. Sum i it leh mihing hong kisimmawh ding hi. Sum i it leh mihing na ding hi. Sum i it leh mihingte hong kipaikhia ding hi. Mihing i simmawh leh kikhial a, mihing i natsak leh zong kikhial man lo thei hi. Mihing i paihkhiat leh zong thukham tawh kituak lo hi. Mihingte i it ciangin Pasian tate kician i hi pan hi. Mihing pen mite zatna thuak ding hi lo hi. Mihing pen mite muhdahna thuak ding zong hi lo hi. Mihing pen vang le kam tawh om hi-in Pasian tate i hi hi. Vang nei-in manpha a zong thupi mahmah hi. Sum a dingin mihing vang neihna sitcipin a susiate pen a kisiate ahi hi. Sum i duh leh siatna kisem hi. Sum deih luat tak ciangin cihtakna le gamtat luhengnate kisia thei hi. Ha a neih kei leh phamawh kei, mawtaw neih peuh leh cih ngaihsutnate khangnote lam hong khialsak thei mahmah hi. I vang a kiat leh kia hen, an ngah nadingin sem ning cih lungsim puak zong khangnote adingin gu khat ahi hi. Sirak Lai Siangtho, Ecclesiasticus Lai Siangtho a lian 11, a neu 20 panin ah 21na en le hangin ah, ka ta aw, na nasep pen zahtak den in. Tua pen na nuntakna zahin thupi in ngaihsut inla, kipkho takin sem ta in. Hoih lohna a kici khempeuh palsat kawmin, a khangto mihaute enin na nuntakna tha ngah loin om kei in. Pasian belin muang inla, na nasep pen lungkia loin hanciam takin sem paisuak in. Bang hang hiam cihleh Pasian pen mizawng khat sun sung zan sungin mihaupi a suak dingin olno takin a sem thei hi, na ci hi. Sum pen mihing adingin zangleng man nei hi. Sum tawh mihing na huh leh a haksatnate hong liapsak ding hi. Sum tawh mihing phattuam nading bawl leng, sem leng a man kiteh zo lo hi. Mihing it loin sum it manin lungkhamna i ngah zaw hi. Huaihamna neite sum tawh hong kibuai hi. A tawpna ah muhdahna, lungtang lungsim natna ngahin leitung kisiasak uh hi. Sum bek a thupi, a masa a ci, muh theih vante duhopna leitung ahih lam kidophuai mahmah hi. Sum le Pasian pen i nuntakna ah koici bangin koih ding i hi hiam? Koi bangin muang ding i hi hiam? Sum bek tungah kinga leng Pasian tungah kisia leuleu ding. Sum bek tungah kinga leng Pasian tungah kisia leuleu ding a, mihing zong siatsuah ding hi. Pasian kihel lo, thumaanna kihel lo a i zon sum pen a siang lo le sum nin sumsa ahih lam phawk ni. A thumaan lo sumte pen huaihamna tawh a lawh hi a, biakna tawh a kituah loh lam thei leng kidophuai, kipuahphathuai mahmah hi. Leitungah sum in na khempeuh hih thei cih dan ngaihsutna in mihing pen lauhuaina hong tun thei sum ahi hi. Sum deih luat mana si hun lopi a a si baih nungzuipi Judah Iskariot pen phawkhuai mahmah hi. Sum deih luat mana a nuntakna a kisia, a susia mi tampi tak kiom hi. Lungsim khauh loin sum lamah i puk le gamtatna hoihte kicimin hong lengmang khin ding hi. Sum deih lua leng hehpih nopna lungsimte hong mang thei-in, huaihamna lungsimte tawh lungkhamna tampi hong suakkhia cih i phawk den ding nakpi takin thupi hi. Nuntak nopnang khat bek i etteh i nuntakna pen midang khat i thuak ding, i suksiatna i thuak ding ahi hi. Lai Siangtho in hong hilhnate zong zangin i zui ding hi. Pasian ngaihsunin a thu mitsuan leng mi zalai-ah vang i nei ding hi. I tuahkhak haksatnate hangsan takin phulzawh ding upna hong guan ding hi, ute naute aw. A thuman lo lungsim in a thuman lungsim hoihte hong zo leh nuntakna a mel hong sia thei hi. A muhnop ciang bek tawh nungta in thutak hoihna phatna i neih nai kei leh i lungsim a zo nai lo i hi hi. Hinna nunna sang takin i nuntak hang maizum huainate i neih leh i tawllel dinga, kizemin hoihin i om hang thu ngaihsun lo a hoih lo na i sep leh i maisiat ding bel a man taktak ahi hi. Pel loin nu le pa mai belmang a nuhte i hi ding hi. Sum pen ama munmunah nakpi takin thupi cih pen i theihsa hi. Sum nei kei leng mi pawlkhat in hong en neu thei lai hi. Sum nei lote i zawn leh hong hamsiat nuam mi om lai hi. Mihing nuntak nangin sum pen kisamin kizong pha mahmah hi. Ahi zongin Pasian thu i hong hilhna bangin sum i zat theih ding kisam mahmah hi. Lai Siangtho hong hilhna bangin sum zong lehang i hau kei zongin lungnopna a hong pia a nuam nuntakna khat kilam thei ding hi. Thuman thutanna tawh hanciamin a khangto a hau mite etteh huai mahmah hi. Mi pawlkhatte huaiham lua-in mi tampi lungkhamna meikuangsak uh hi. Ei hoih nang bekin mi nangawn zuak uh hi. A man lo a ngah sumte in hamsiatna ahi hi. Ni khat ni teitei in a pia kik ding hi. Hell khuk i lau kei zongin lungsimah patau den ding hi. Tua hun ciangin Judah Iskariot thak tampite in mawhna nei lo Pasian tate tampi zuak that uh hi lo ahi hiam? Sum pen thuman takin zang thei ta un. Mite tungah zong hehpihna lungsim tawh hehpih thei un. Tua hileh khangnote in thuman thutanna tawh hanciamin Pasian teci a pang mite hong hi thei pan ding hi. Tuni-in khangno le sum cih thulu tawh kizui-in ei khangnote in i sumbawl, i sumzuakna ah hoihtak phatakin sum a khol thei, sum a zek thei, sum a zang thei mimal kimciat i hih theih nadingin i biak Topa Pasian in mimal kimciat thupha hong pia ta hen. Lungdam hi. RVA Chin Service panin Zomi Tedim aw tawh lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa, u le naute aw, Topa note tungah thupha namkim hong pia ciat ta hen. Mangpha.